Khoi champa awani khorokcha ti project nokno khungno yakari tini okli bubagra khoro phai pori kangmani auxilium rungnogo tini auxilium rungnogo pori tongmani jorano bini belakheno shal kaham tal kaham phai tini bini bakhawa khorokcha bini hamjakma chalano yaphari tini abono bini hamjakma chalano yaphari mani yakolo bini mokol nukiate ongkha tamo ongkha shawino maya Pia batini halkisa jora romino brok hamjak laimeni bisi kaisani saibano kabangku ongi thangka abahani jorawono tini bini hamjakma chala dungoro pikini thangmani abahani jorawono tini lama kacharo tini kok salaimani kokdukni bisingti kok salaimani yakulo ang dungoro soguye kol khaine hekeba kok sanai tinino tini bini hamjakma chala no tini mahaike kok sapemani yakulo phun tonlaimani Tini bini sala sawi knarika dungoro soguye ba kol khaika afrono bini phone switch off haikeba kokduk bisingti kok salai manailia bini o chala ba sawi knarika brokni o malikno phone khai tini bini switch off ni nai negradi hinprono tini oma haikeno nogo phai kifil puro hangkai bini chala tini bini hamjakma burino mangkthei haikeba tini matai chawi thangja khaise noksuwa aba hairokno tuino noknu khungni borokrokno phun bai tini kokdukni bisingti kerengei ani hamjakma burei haikeba tini sajukma tini matai chawi thangka tini khanawi tini phai sokai mani yakola noknu khungni borokrok bahaino tini singka tam nokti kokpanglai hingkaino tini aba hairokno tuino tini kokthum nai koktoma thumne rokbai sungjak phoro tini sawi khnarika kun risi rokte tuilai hingprakno tini sawi khnarika o hamjakma chalaba haino kun risi tuileya phun bai kisa kok salai mani jorawono kahamke kokma salia hinino tini sawi khnarika obini hamjakma buri tei o chala tini aba hairokno tuino tabuk noknu khuni borokrok bahaino belani wanajak borokni bisingo tam kok banglai ba tini mahaike tini langmak chawi thangnani nangkha motai chawi thangnani nangkha o sagori debroma hinino tini o sajukma nang biango mawi thangka hini dogar buthibi khakla buthibi kabjak tini sagorini mabufa jaknerok tini aba hairokno tuino tini kokta tonai koktoma thunnerok bo tini gana gini wo je bini baya saksalai rokno thangi sungpuro hungkai tini sawi khnarika bini saksalai rok haino borok tungine hamjakma wo kisa problem tongo haino bagida tini o sagori debroma ba matai sawi thangka tini sawi khnarika tebo ni nokgana gini ni borok tongnai rok borokni bisingti kono kok banglai marokte nukni sungpuro hungke borok haino sawi mania Piaba kok salai hingkai kok salayo hinino tini o borokni ni hamjakma rokno tui kok sawi khnarika je gana gini wo bara nok tongnai rok Wala tak siya sekarang wala ni ke niya dia na thangga ke running of line kok samalia kalau yang soalnya kok ini kata kalau matakannya kok ini kalau sahalia susah horok kalau kayaknya horok kajak barabar anak bisi besuk romi berapa bawa handal itu mana 1 year pak agak kisah kok bang aja emang bawa kaitam kaitam pure pore jongko bawa jaga pure hah bawa jaga pure auxilium mo besuk kelas lo tuh lo nung kaitam kai aku to college ya kali ta tam kaitam tahan part time kajong para ke bawa ada sekolah ni hah Bisarong ada sekolah oh nun para tak ke part time kaitam nah kisah kok bang lah kata nin mungkin tahu hakim dia terus nin orang kisah kok bari kamu jadi anu bara malno kol khagen ke phone switch off nanya ke bara door khagen lo makagata ne bini nong bro thaijo bang khajong kol khayata tam wancho ko mot thika da wancho na ke bohai wancho na ta tapi dia apa kuma sayang jong Mia horo tam kok masaka nang horo kok mas aja salo rano kisa kok mas samani halo tam kok saka ola ang ko kol khane bo ke ang kol khane saka sogai ke so ko ani ko kol khane sogai kol sehablia sisa tam topik no tui walai Awal
Desa Sultan wa ko khano bang khan ja. Dishoro to tile. Ah lagda. Nu khamia par thang Ayang dungor kise bejan thaman. picnic. Walaya. 삶이 안고 상가랑 엄마 하대잖아랑 그래 빈바숑 파요 빈바숑 보고면 그래 탄랑 빠져 다이 허리 님은 하대잖아 네 빠랑 빠져 다이 허리 프로젝트니 보랑 그래 마 그나로 감카이랑 마 그래 오라노 마 감카냐랑 그래 감카만이 사탕 되게 감카야 사탕 되게 꼭 살만이 Usa cuma. Ora busu mas busu sorong ka ora bara tong mani. Ora tong maka 6 mas long khana. Banyak ora tong kha. Ora 6 mas kha. Ora kono malik be wala jero to. Kere. Bara di timote di me khai jobo sos kai chapo. Bara rang di me khai ma tong ya ro khnoi. Sume rang kri bulang hai. Bên bảo bộ contract thì charge khai mà nên đây luôn nó हजार cái rằng chung nhà ta làm chung nhà cái rồi hôm nay thằng ngủ mà itu mayan matu ni kira kita go mas đi nó lại thằng ngủ sai đi rồi thằng ngủ rồi hôm nay cái áp rồi nó mà đi rồi hút nó bara đi mẹ cái gì cũng vậy áp rồi đi cái đi để cái nhỏ baik kalau dia Nok barin dam hả nok barin dam ka besuk nó bara đam सारा सारा जा अब खाली भयो हो सामान पजा अब Malik bai do wala no bara मालिक ni. बखे वाला Bin chala bai do wala bin chala ko tong kha man ta ma. ang अब cái छैमिया बिन बाई नि खै बिन बाई नो साका पो मियाव कापति छार पो छमा का न बागी बात के दुख न खंग का वा छपुरो गong जा का को तंग या हिं तong के बिन बाई को नगा बरो का जang जा पुथा सिंग sang छैमान Sai jaman rok la ge chala tong. के छैमान ang नगा बोय नि गाजे न खते छैमान बाई को खै छैमिया आसु किसा ते छैमा कांग जाओ वा छपुरो छैमान Non paran mong katamo. Sin para mo ang tak mo kay hati mara asal sin para kay so bai to mata. Kat kinya ni Wa mong cha te. pa hwa. Ni bom kha. Sagori debo ma. Bin mong kha ta. An mong son ma la debo ma. Bin buma da kha. Ang bin bu ma ni. Ko sang. Wala Tuinai ni bumong tamo. 사거리 되는 Nang bono tirisini. Nin 거. 클래스 저라니 심이 아기는 스쿨 심이 돌 클래스메이트 기타니. classmate. wo do wala bo bai do wala tang khna. 몰라 기야가 그러니 비자 프로그램 좀 Sabo bai. 뭐니 저 Bin log song bai. Mi aro no me ko ko sa. 미 앞으로는 심이 폰 조잡 안 돼. 서터 따리고 꼭만 상하시고 말말라. Ya bo mi anu me kok sabro ka ham sa na. 미 앞으로 스쿨 타마스랑 뭐는 안걸 가있으면 스쿨 파이는데 하고 뭐 파이글라 핀차온 그봐. 이게 사리요 거가 님바가 보노 메시지 가이면니 offline 인게 안걸 가이면니 앞으로 좀 술죠 파스탄 지니 걸 가이면 Ga no bo pro na se ka bono no ko or thai. 도스타 소마이로고 Mi ada na tini. Okay. Ma phali ata bono. Do or khaja ke mano. Bin chela bai tamo kok bang na nang sai jama. Bo topic no tei kok bang. itu am 실리아 스브로니 릴레이션십 베사 Nono sai dekhnari mane kok bang tong hin da sa tam. Tabuk sagori deborma. Tabuk bo o jaga log rijak tabuk keu na eko. Sombobot baro phasi sain thigana. Busuk jara tisini nang bono. Boto ang bot sinimani boro hamza fai ga ama phaji no ba Saba hamza. an bu sabai boro khone Oh, hamza nin bus habai tabaro thuine hamza go. hamza lai to tom salayo ga to hamza ki to hage ba tambang ba hamza kan bu sabai hamza ko ma ka nyai boro no ka nyai ki bo pori be gra thang tong ta to buri pori be ga thang gan bu sabo bo bani pori tong mani bon ko college to bo pon mani ge boro
ang bono bara o yang naik kelas thang si borno ane aku jawab dulu yang ko pangta kan bo bai ta saya beno बोसो बाल' खाब्राव हामजालाय मोनो नों जे सेमानि boro busuk to bal khas ang abrang ta जे नों सेमानि सि ang to na me 3-4 ma jodi sema ka आसु जराव नों सायमानो borong khabalai ma dokta तो जे बोरै बायखा नों कक द मासासा boro boja sawo अ बोरै बाय sawo bo sawo ang bo sawo ta an no ko bere jaksi bo अ bere jak thangjak phai jaksi boro तो बिनि मा बाव बायखा कक साजोगदों ma saya ko sana pun ang saya ko ta boro boy saya ko ta je fur kanya na pro sawo na haita नन पाराखौ बरो song bo আপনার সাথে লাস্ট কবে দেখা হয়েছিল যেহেতু আপনি বাড়ির মালিক আপনারা কবে দেখছিলেন লাস্ট কারে মায়ের কালকে আপনি কি করেন আপনার নাম কি রতিন এই জায়গাটা কি ধরা হয় আপনার বাড়িতে কতদিন ধরে থাকতো কেউ আসা যাওয়া করতো বাড়িতে হে কে আচ্ছা তো যে ছেলেটা কইছেন হে আইতো মানে রেগুলার মানে প্রতিনিয়ত আইতো না আইছে আবার গেছে বাজার লই তো বারাটা বাজে হইতো আমরা কি মনে হয় মানে কি হইছে এরকম যে মেয়েটা কি দেশা আমরা জানি আপনার বাড়িতে টোটাল ভাড়াটিয়া কতজন আছে দুইজন দুই করে এমনিতে লাস্ট কবে আসলো ছেলেটা এই মাসা আইছে কালকে আমার কথা কত টাকা ভাড়া আইছে তো কত টাকা ভাড়া দিত 6.5 এখন কি পরিবারের লোকরা আইছে ছেলেটা কি থাকতো না মাঝে মাঝে আইতো শুধু তাই একাই থাকতো গেট কে লাগাতে পারছে মায়ের কাগজপত্র তো জমা দিয়েছেন লেখা লিখিতে বাবা দিছে নাকি সব কিছু